txoj kev sib hlub ntawm tub ntsuag thiab huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm yuav muaj ntau tsav ntau yam los tshuam txog nkawd txoj kev hlub li cas los peb mus saib ua ke, pab tiv tam kuv thiab ua tsaug. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub nyob rau saum qaum ntuj, ces txiv huab tais yog tus kav tag nrho txheeb qaum ntuj los rau ntiaj teb hauv no. Thaum no txiv huab tais nws tau muaj ib tug ntxhais uas yog tus ntxhais nkauj ntxawm. Txiv huab tais nws tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd zoo nkauj kawg nkaus thiab nws hlub kawg nkaus. Li ntawd txhua txhua li ntawm ib lub xyoos ces nws yuav qhib rooj ntug rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau saum qaum ntuj saud, los yog nws tej tub mab tub qhe lawv nqis los mus ua si nyob rau hauv ntiaj teb no li ntawm ib hnub. Ces dua li ntawd ces nws mam li rov qab kaw rooj ntug lawm. Nyob los txog rau hnub uas lawv yuav qhib rooj ntug ntawd ces txiv huab tais qaum ntuj ntawd lub rooj ntug thiaj li tau qhib. Ces cov tib neeg uas lawv tos tos txhawm rau qhov lawv yuav nqis txiv huab tais tso cai rau lawv sawv daws nqis los mus rau hauv ntiaj teb no los mus ua si, ces txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm na nws thiaj li tau nqis nrog cov neeg ko los rau hauv ntiaj teb no. Thaum lawv sawv daws tau los ncig li ntawm ib hnub ntawd txog lub sij hawm uas lawv yuav rov qab mus ntawd, tiam sis mas nws tau muaj teeb meem tshwm sim los rau txiv huab tais tus ntxhais, xws li tau muaj ib tug zaj nyob rau hauv ntiaj teb no, nws tau pom txiv huab tais tus ntxhais lub sij hawm thaum uas nws nqis los ua si nyob rau hauv ntiaj teb no nws tau los txi ua ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj heev. Yog li ntawd tus zaj laug ntawd nws thiaj li nyiam txiv huab tais tus ntxhais, ces nws thiaj li tau los txhom txiv huab tais tus ntxhais txhawm rau qhov yuav coj mus kaw rau tim qab tsuas es coj mus ua nws tus poj niam no. Tiam sis mas lub sij hawm uas tau muaj ib tug tub ntsuag, tus tub ntsuag ko nws tau nyob rau ntawm ib koog hav zoov, ces nws txawm pom tus zaj ko tab tom nqa txiv huab tais tus ntxhais ntxawm los mus txhawm rau qhov yuav coj los mus kaw rau tim qab tsuas es nrog nws nyob ua nws tus poj niam. Ces thaum ko tus tub ntsuag ko nws thiaj li tau rub nws rab hneev nti los mus tua rau tus zaj, ces tus zaj nws thiaj li tau ua txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm poob. Ces tus tub ntsuag ko nws thiaj li mam li mus khaws tau txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm ko, ces nws thiaj li coj los nrog nws nyob rau tom ib lub tsev, nws thiaj li mam coj los tu rau tod. Txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm ko zoo, ces nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav rov qab los mus rau saum qaum ntuj, nws yuav rov qab los tsis tau lawm, vim hais tias nyob li ntawm ib xyoos ntawd ces lub qhov rooj ntug nws tsuas yog qhib li ntawm ib hnub xwb. Yog hais tias dhau li ntawd lawm ces lub qhov rooj ntug nws kaw, ces nws yuav tsum tau tos ib xyoos puag ncig kom los txog rau hnub ntawd tso es lub qhov rooj ntug nws qhib es nws mam li tau rov qab los mus rau qaum ntuj. Ces thaum no nws thiaj li tau nrog tub ntsuag nyob rau ntawd, ces nyob thiaj nyob mus nyob los tub ntsuag thiab txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkawd txawm tau sib hlub. Ces thaum no ces tus huab tais zaj ntawd nws tau paub hais tias txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais ntawd tseem nyob rau ntiaj teb no, tsis tau mus rau qaum ntuj vim yog hais tias lub rooj ntug nws tau kaw lawm. Ces tus huab tais zaj ntawd nws thiaj li tau npaj lawm hais tias nws yuav los mus txhom txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm es txhawm rau qhov mus ua nws tus poj niam. Tiam sis mas nyob rau ntawm txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais ntawd los nws yeej tseem muaj tus tub ntsuag ntawd uas yog tus tiv tus ntxhais ntawd tsis pub kom muaj ib tug tib neeg los yog tias ib yam tsiaj los txav ti nws. Ces thaum no tus huab tais zaj ntawd nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav nrhiav txhua lub tswv yim txhawm rau qhov kom nkawd tau sib cais los yog hais tias nkawd tau sib nrug, es nws thiaj li yuav muaj hwj tsam los mus txhom tau txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais ntawd los mus ua nws tus poj niam nyob rau tim qhov tsua. Nws thiaj li tau xav nws lub tswv yim hais tias nws yuav tsum tau txia ua ib tug kauv, kom tus kauv ntawd yog tus kauv uas zoo nkauj tshaj plaws, yog ib tug kauv kub, es txhawm rau qhov kom huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm nws pom, es nws nyiam nyiam, es nws hais kom tus tub ntsuag ntawd tuaj mus caum tua tus kauv ntawd rau nws. Es thaum no ces tus huab tais zaj ko nws thiaj li yuav muaj lub sij hawm uas zoo rau nws, es nws yuav los mus txhom huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm. Ces thaum no nws thiaj li tau txia ua ib tug mos lwj, yog ib tug mos lwj kub uas zoo nkauj tshaj plaws, tau los ncig txog rau ntawm nkawd lub tsev uas nyob rau tom plawv zoov tod. Ces thaum no ces txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm nws thiaj tau pom, ces nws thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias tus mos lwj ntawd yog ib tug mos lwj uas zoo nkauj tshaj plaws, es kom tub ntsuag los mus caum tua lossis txhom tus mos lwj ntawd rau nws, es nws yuav coj los yug. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li tau hais rau nws hais tias yog hais tias tub ntsuag mus lawm kom nws tsis txhob tawm mus qhov twg, es nws nyob twj ywm hauv tsev xwb thiaj li tsis muaj teeb meem tshwm sim dab tsi rau nws. Ces thaum no nws kuj tau hais rau tub ntsuag hais tias ua li ntawd nws mam li nyob rau hauv tsev tos tub ntsuag, tsis mus rau qhov twg, nws mam nyob twj ywm hauv tsev xwb.